Belai Krima singcha kai orang ini Nokkhungtham borok kainan yak katika khopjak ni gono kaisa Buphang 앞으로 우로 가서 우로 벌어오죠. 안 가다가 뭐 떨어지면서 분해요 가. Nini nok khai bob kakang mo bai mo kani ka jorao nor phaipro klaipro nu nok da pro ang nogo no gati nogo ta gati nogo eta chare rokhai orwa bisi baksa to or baksa o iko orokha o tola tongmani asolai tongmani ta already full to borokhai o basa kali ni full to ta o aga wa sa bai do I phaita ta I ko bo o mo bai obo kicha nangkabo na gai se asuka bian hangkai samsaga nangkabo gan baham joi sabota o na gai aga ge tam dabani tam nok rokni mani rok khoni rok tam baikha tam baikha khat alna rok suitcase rok baikha macha chapter bi lok baikha I bai bakha baju baikha mo abo kan slabusi uno boi pai mo baikha yang mo baikha or kuch krikha mo to krikha no mo bo yang khaksa ya mo khaksa iko ta katal tangwa su se ala rok baikha abo pai me ya ko pomong kija sagari ka mo Malindra bomo Malindra Debbarma hamba takuk mo thaini bomong jagan bomong kam kia sagari ka Fultoli Mugili Inka mo je Buphang kotoma kwlaimani phungni nobar phaimani jorao har socha do apro kai doro Nokkhungtham baikhamne nok khat ko ba ba tinta tinta
Engkau jorao nok ni borok kai tam klai tongmani. Bahai ke yok khabaro. Baksa baksa kare bangja. Igo an baham juk tongo o kuli busa tongo. A kuli busa je khutamo. Chiser jak pingoi. Iko bo khai tukuman do ya pongo. Iko an busu ma ba. Dei mato khai an baham juk abo khai gorna tukuman ka bakro ko tu chaka. Bukan manggoi. Nok ni bayran dan bukan tu chai. Iko kamang tu chaka. Engkai norok Kibata mo saya ko. engkai dabu norok hospital logo ba abo hai ngorok kuno engko yako na treatment rok khai jayako biti rok muse yako. Engkai dabu norok tam khai nai. सरकार थारी के साजो मक खाइले बेले मनक सामने नागा बेले करे बेले मोता भाई नक तांना बताइसा Buti khai norok bu tam khai nokhung bahai khai norok to buti samung rok khlai no. काम ताम खाइ चालाइ चाहे बिनि राबा ताबा रो राइ चालाइ तो का बनि गु रो Busuk tong nokhung boro no. के नु को खाइ साजन De mo Buphang bai mani mo kiem nai kam am to nang mo nung man to ang be kokhon hai ke no go. Busu bal kham bisi busu rong kham Buphang. mo bu sang कोने बस कर जी बस रो नि Tiris roka kana buka. Engkai takuk neng khai nor phepro boro tongmani Bukai hito no kriya bro. phataro thangja. Katar thangata. Ini nong ni boro tongmani da. Ei munai nong ni je Buphang klai tam tam Baikha kya sala. Oh to chukias rok tu tongo chuki rok ti tam tam Baikha. Engkai dabu nung dokuman mani abo bojaga dokuman ka yakhungo tam klai kha nung nuklia na. Nani bomong sari jagani bomong kya sari ko to nong parani bomong kai oh sar kai tini bahai ke khana hoi tini nok bai mani je o unko sope kan ro Belai Krima bai tini video persisco jong tini kitching tini Khowai political district ni tini ata Trithith Debbarma bini bisin tege ang khanaima ka phungni 8 jorao khanaima ka je phungni 6:30 jorao je pochim champasar additively ward nong 1 tini takok Parimal Debbarma ni nok sakao kwlai ka bini parang ka yang Fultoli munipari bosti ka bai sai ke semano o parawa boni prai 100% sai kecham kaisa Buphang thaise Buphang bong nukungo kwlai ka o jorao boni charai bo bisinawo tongmani jora te borok bo nokkhungo phungni jora ba songlaiman jora bai jora bo sakao Buphang kwlai ka kicha borok jotono sak dukhuma Baikha ngai belai wano singcha ani bangai tini state government no tung tini disi hapone te angu khoi jonal ni ngai boron thane ang ko bung nargo boro especially borono kaham kai relief dioi borono kaisa boni nok na hai chengoi dinani reconstruction ni bangai borono kaisa package dinani untun karan boroni je nok kono maroglia bon nok ni khat chuki te boni showcase mani khuni songjonai mani joto marim samni joto wati pampio manjok Baikha nok bai mani yagulo amungai state government jate abrono serious ribabe naye bini tosilдар ni bisin tege inquiry kaham kai khayai spot of hai visit nang khangton angni jisak bai tong SDM kok sanai tei boni nok nukungo tawati pampio tongnai channa jaga kun kore temporary fan kaisa brono relief ni bangai kaisa ব্যবস্থা খাইরিton abai kaisa step na harai ngai mono kobong nai jate state government daki amno step na harai bon SDRF ba NDRF ni বিভিন্ন scheme tongo বিভিন্ন fund hite brono jate relief dioi daki nok complete khairina nitu Engkai sateu chung nukjago dabu mo hai je nobarwati phemani jora dabu chung nuk tongo thanai rok kobongma je nok rok Buphang rok sikramjak mani dachim borok to besibak da kami rok Buphang koto tongkana rok da tibra salu korong tam sanai tini to oronu kha already borok je ishor basi ruise bo kokhai thango himano mane borok thina tomar phiaba borok thang chung tini nok phaimani engkai dabu tam saklaina sin tibra sarong no lukuro tini boni
इसोरनि खायरक मा जारै तिनि ब्रक बन लागमा हारिना तमनि यक्खा मनो कहनाय तेचिनि tong kosong tong na chin ti brasar no norok uma hai buphang kotor kotor nok gana gini diri tong khangkai norok aba SDM bo ba video ni through application khai ama hai buphang kotor kotor no SDM ni through ke no borni rohore akne borok ni aba hai rana ni ba subaina ni ba norna ni ব্যবস্থা aba hai tongo amugin nor aba hai rogwa semandi jahate aborok hai nor application khai ba SDRF NDRF ni thariwo ba through video ba through SDM ni through ke no aba hai application khai kai ama hai buphang kotor kotor rok sorkari babe borok rawai ba buphang tanai sewi de hormano abai scheme rotong abai sudu rotongo amnor semandi gai umahino nok gana gini jadi noni abai buphang rotong hangai norok abai no kaisa application ba dorkhas siyai norok SDM ba video ni throte khaya knai SDM no rohodi jate abai buphang rong hete buskani sal rogo amai kebong muro hete katina bangai ambai